Nawq-anr yawzor bizor-eu aqjeq nya? Nawq-anr dzaqdzaq dawrdawr yawkuir garkawv jav gar yaler mir-a lor. Maqngeur nar, nawq-anr nawq-euq gaqlar paq-aer ghae-eu oeqpaq oeqma deuq-euq garkawv dzaq ngae zor mir-a laq? Aqdui-anr yawzor bizor lar-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf, tiqpov nav Yeqhawrbaq-anr gaq-eu deuq yawqha nae ngaeq-eu dawq-anr jan gar nae, aqjeq mirnae dawqmaeq maeq ngae yawzor maqzor-eu nga. Aqdui aqjeq ngaeq-eu laer laeqhmq-anr nae taef-aer maqghaq-a siq. Aqdui garkawv deuq aqdui-euq nuima lafkhoer jeqhu yadawv anr taq-euq uqtaf, narhaq luf-eu deuq-anr noeqkeuv-awr, nuima lafkhoer nae yawdaef daef-aer yangaeq-euq mae. Heulof-aer janr-eu heu nar, bawqdzaq ngae maqaer, tsafgaq-ir ngae maqaer, aryaer huiq-eu mae. Yawjeq majeq heu-anr hawngae, maernmr zaqmiq aqbur heughaq yabi zor dzaeq ngar laq? Maqngeur nar, yawzor yabi teq-ir-eu nga laq laer hawkar-euq. Keuvle luf-eu baqlaq tirsu heu nar, yaw-aer muiq-eu jeq pyeuf mae. Aryuif nawq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr bi hawmawf nya. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 21 hawr-eu 22-anr, yawqha nae tsov-eu nymr lafkhoer aqyawfmaf yajawr-awr, yawqha nae mr-euq aqgaf yarkmr arsiq yadzaq taef-a. Aqyawfmaf nae tsov-eu nymr-anr aqcawq maqya jawr-aer, yawqha nae kasiq-euq arsiq aqcawq maqpar yapyav dzaq mae. Hawngae aqjox ghae nga. Aqdui mirsyuif-anr Miqyaer mirkhanq mrpyeuf naeq-eu laer ghae-eu jeq-anr ngaeqkeuv ngae, aqmyanmyan navmaqtser yazor dzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tov-aer janr-eu teu narhaq luf-eu deuq-anr jir yawzor bizor ler-eu mae. Dzair tiqpov par haw kar-euq. Keuvle luf-eu baqlaq tirsu heu nar, zawr-aer muiq-eu jeq pyeuf mae. Aryuif nawq-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr bi hawmawf nya. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 21 hawr-eu 22-anr, yawqha nae tsov-eu nymr lafkhoer aqyawfmaf yajawr-awr, yawqha nae mr-euq aqgaf yarkmr arsiq yadzaq taef-a. Aqyawfmaf nae tsov-eu nymr-anr aqcawq maqya jawr-aer, yawqha nae kasiq-euq arsiq aqcawq maqpar yapyav dzaq mae. Ngaq-euq tsawrhaq arbawr lof-aer zir baw taef-a. Yawqha nae mrdov shardov taq-euq jeq, yawqha nuikhanr tiqshir yayamq taef-a. Muiqdui dui nga. Aqdui-euq maernmr nuima lafkhoer nae yawdaef daef-aer ngaeq-eu laer, aqyawf-euq tersar hawr-eu myavpyawq-anr hawngae siqlar nga. Aerkhawf, aqdui yawtsaq tsaq-aer yabi jav-eu mae. Aqdui dawqmaeq maeq-eu jir ler ngae keuvni, ardzaeq-aer zor dzeur nar, narhaq luf-eu deuq-anr ghaqdoer bi doer ler nya-eu mae. Arbar bimawr lar-eu gharduq, maeqbawq-anr dawqmaeq maeq-eu maernmr tiq ghaq-anr hawma. Jarlif ghawqmyanr maqghae-aer pyeuflar jeq-anr aqjeq aer-eu nga. Mirkhanq sar-awr guvkhar maqza laer jeqhu tsafgaq mae. Khoerjir nar, mirkhanq-euq guirmaf deuq huiqdui dui-eu Baqburlawq pyeuf-eu zanrkhawf dawqtawvluf-anr deuvlar ngae, huiqdui dui-eu shaqzanq danqbae lar mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 22-anr aertaq-euq lof-aer, aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq sharnoeq-awr deuv-eu aryamq teu lavnymr taq-euq mae. Aqjeq par pyeuflar nga siq. Maqgawr gar-euq gawrgaq pyeuf-eu mirkhanq tsawrjeuq tsawrca deuq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr aqjox-aer noeq nya. Dawqmaeq maeq-eu ghaq yawzor zor-eu laer siqlar nga. Aerkhawf, lavcawv-eu garkawv-anr ngaeqkeuv ngae, aqcuiv ardzaeq-aer zor dzeur gar dur nga. Khoer uqtaf, aqdui luvlav-eu aqyawf tiqjeq lof-aer taef-aer janr nar, narhaq luf-eu deuq maeq-eu garkawv-anr navmaqtser luvlav gar haw-eu mae. Teumirnae, aqdui luvlav-eu jeq ngaeqluf-eu garkawv naeq-aer tsaqler ni yazmq-eu mae. Aryaer huiq-eu tsanr maeq ngae, yawzor zor laer ngaeq-awr, aqyawfmaf-anr lafkeuv-ir ni yalav noeqnaeq-eu mae. Aqyawf-anr aryamq tiqpov parbyif ma. Jarlif ghawqmyanr maqghae-aer pyeuflar-eu jeq-anr aqjeq aer-eu nga. Mirkhanq sar-awr guvkhar maqza laer jeqhu tsafgaq mae. Khoerjir nar, mirkhanq-euq guirmaf deuq huiqdui dui-eu Baqburlawq pyeuf-eu zanrkhawf dawqtawvluf-anr deuvlar ngae, huiqdui dui-eu shaqzanq danqbae lar-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 22-anr aertaq-euq lof-aer, aqyawf nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq sharnoeq-awr deuv-eu aryamq teu lavnymr taq-euq mae. Aqjeq par pyeuflar nga siq. Maqgawr gar-euq gawrgaq pyeuf-eu mirkhanq tsawrjeuq tsawrca deuq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr guirdeuv lar mae. Aerkhawf, Yeqhawrbaq aqyawfmaf-anr Aqmaqgeqdoq guir mr ngae cawba naeq-eu mae. Aqmaqgeqdoq teu nar, Baoq huiq-eu Miqyaer-euq arnan-anr guirdeuv-eu jeq pyeuf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 11 aqdui-anr nuima keuv duidui lafkhoer mr laer aer-eu mae. Aqdui yawzor zor laer ngaeq nar, narhaq luf-eu deuq-anr lavmr keuv-ir ni lavnoeq naeq nya-eu mae.